these people, especially HRDC, why are they quiet now? Why are they quiet? What I did is nothing compared with what the Tonset government is doing to this country. Why are they quiet? Why don't they talk? Why? Was it because they hated me personally? Why are they quiet? All of them, including so-called civil society and other religious groups. They're all quiet. Why? Must go on in Why? They cannot speak now. That's one explanation. Ikamata video ya msiku la lero mukhala mutadziwa kuti mabungwe amene adayambitsidwa mdziko lino la Malawi amene adavala dzina lonena kuti ndi omenyera ufulu, enawa si mabungwe omenyera ufulu ndithu. Ndipo mu video yanga ya msiku la lero ndabwera ndi nkhani yomwe ikuchitika ku bungwe lija la HRDC, Human Rights Defenders Coalition. Ili ndi bungwe lodziwika kwambiri maka ndikakubwenzerani mu nthawi ya mbuyoyo mzaka za ma 2019. Yes, bungwe limene lidali patsogolo kwambiri kusonkhesa wanthu kuti achite Amademo aja momwe ankasusana ndi zotsatira za chisankho za 2019. Ndipo kupyolera ndi Amademo amenewa zinthu zosiyanasiyana zidawonongedwa, malo ambirimbiri kudabedwa, anthu osiyanasiyana adavulazidwa kupyolera mu ma demonstrations amenewo. Ndipo chifukwa cha bungwe limeneli ndi momweno timaona bwalo la milandu likulowesa nkhani yokhuza masankho pa court, ndipo adagamula kuletsetsa kapena kuthesa masankho omwe adalipo aja ndikunena kuti masankho akuyenera abwerezedwenso. Koma limene linso ndi bungwe limene lidapereka mafunso ochuluka kunena kuti mu nthawi ya Dr. Lazarus Makikafe Chakwera mu zaka 5 zawo teremu yawo kuchoka mchaka cha 2020 kufikira mchaka cha 2025, bungwe limeneli lakhala lisakuoneka, ndipo anthu amafunsa kuti kodi bungwe limeneli lidatha kapena lilipo. Ndipo chodabwisa china chimene chidachitika nchonena kuti kuchokera pomwe Profesa Arthur Peter Mutharika adachita bwino pa masankho a mchaka cha 2025 pa 16 September, bungwe litidaliona ndithu likuchitisa ma press briefing osiyanasiyana maka ma televisions so osiyanasiyana monga Zodiac Times takhalanso tikuonera ma press briefing amenewo. Ndipo muzolankhula zochokera ma press briefings zimenezo zakhala zili za against usogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo apa pomwe anthu osiyanasiyana adakhala akufunsa kuti kodi nthawi ya Chakwera simumaona zovuta, kodi zovutazo mwaziona kwa Professor Arthur Peter Mutharika kapena amenewa mumangodana nawo. So nkhani yayikulu ndionena kuti kumeneko kuli magawano mkati mmenemu mwa Human Rights Defenders Coalition amene abweresa kuti magulu ayambe kukamba zosiyana zimene zachitisa kuti mubungweri malo mooneka umodzi muliso pano magulu angapo omwenso ali ndi mfundo zosiyana. Ndipo nkhani yayikulu imene iyavuta kumeneku ku Human Rights Defenders Coalition ndi nkhani yokhuza annual general meeting imene idalepheresedwapo mchaka cha 2019, ndipo cholinga chake chidali kusankha adindo atsopano kumeneku ku Human Rights Defenders Coalition. Ndipo kufotokoza kunena kuti ganizo lofuna kusankhanso anthu ena atsopano oyendesa HRDC ndi limodzi mwa ganizo lomwe likubakiridwa ndi malamulo omwe amayendesera bungweri. Koma zodabwisa zinali zonena kuti yemwe amasogolera bungweri Michael Kaiyasa ndi mmodzi mwa anthu amene adapondereza ganizoli, ndipo kuchokera mchaka cha 2019 kufikira mchaka cha 2026 masankho sadachitikebe mpaka lero, kufikira pomwe tikukamba kuti Michael Kaiyasa ndi maofficers osiyanasiyana adakalibe mipando yawo, pamene malamulo a HRDC amawalola anthu akuchitanso masankho ena adindo otsogolera bungweri mchaka cha 2019. Ndipo chinthu china chimene akuchita accuse utsogoleri wawo ndi nkhani ya transparency and accountability, kapena kuti kubweretsa zinthu zonse poyera zimene zimayendesedwera kumene ku bungwe la HRDC. Afotokoza kuti atsogoleri omwe amasogolera bungweri alephera kubweretsa poyera zonse zimene zimeneleka ngati gulu azidziwa momwe zinthu zikuyendera. Ndipo nkhani yayikulu
imene idavuta pamene pa ndi nkhani yofuna kubweretsa lipoti la ndalama momwe zakhalira zikugwiritsidwira ntchito maka ndalama zimene zakhala zikubwera ku bungweri ngati mathandizo. So akufotokoza kuti mathandizo onse amene akhala akugwiritsidwa ntchito ku bungwe limeneli akhala asakubweretsedwa poyera. Mwanjira ina anthu ena ogwira limodzi ndi bungweri titakhala titawafunsa za momwe ndalama zakhala kugwiritsidwa ntchito sangafotokoze chifukwa chonse kuti sakudziwa kalikonse, chifukwa atsogoleri adasankha kukhala chete kapena kuti kuyisiya nkhani osayibweretsa kugulu kuti anthu adziwe monga zimayendera kumeneku. Ndi zinthu zoti paliponse zimayenera zichitike monga pa ntchito ya gulu mumayenera mufotokozerane momwe chilichonse chikuyendera, nkhani za ndalama ngakhale zitakhala zoti si nkhani za ndalama kandi katundu chilichonse chimene chikubwera ku gulu mumayenera kuti membala aliyense nomata wati kuti alibe udindo koma ngati ali membala wa gululo azidziwa chilichonse monga momwe chikuyendera kuti mmenenso akugwira ntchito azikhala ndi mphamvu kuti zimenezi zimabwezeretsa mbuyo ntchito imene ndi ya gulu. So kumene kuku HRDC kwapezeka kuti atsogoleri ake akhala akupindira nthumba nkhani zimenezi osamazibweretsa poyera, zimene zamba kubweretsa chikayiko kuti kodi kwenikweni chimene chilipo ndi chani nanga atsogoleriwa akusankhiranji osamanena momwe zinthu zikuyendera kuno. Ndipo nkhani ina ndionera kuti ma press briefing amene takhala tikuonera aja afotokoza kunena kuti ma press briefing aja amachitika opanda kufunsa mamembala ena amzigawo, chifukwa kufotokoza kuti bungwe limeneli lili ndi mamembala mzigawo zonse za dziko lino, ndipo akufotokoza kuti amene ndi otsogolera bungweli amangozinyamukira kukachitisa press briefing, ma public statements amene akhala akubweretsa kugulu aja samauza kwa aliyense yemwe ndi membala wa gululi. Ndipo maligion onse akana kunena kuti ma press briefing amene akhala kuchitika aja iwo palibe chilichonse chimene akudziwapo, chifukwa amangodabwa nkuona kuti zinthu zija zikubwerano kugulu pamene anthu enawa sadawachite konzati komanso kuunikira zinthu zingapo zimene zikuyenera kuyankhulidwa ndi zimene sizingayenere kulankhulidwa kudzera mu press briefing. So zimenezi zapangisa kuti anthu osiyanasiyananso ade kukhosi ndi momwe zinthu zikuyendeseredwa kumene ku HRDC. So m'malo mwake mamembala okhuzidwawa achita demand atsogoleri kunena kuti apereke ripoti lokhuza ndalama momwe zakhalira zikugwiritsidwira ntchito komanso pakuyeneka pachitike auditing kuchokera mchaka cha 2019 kufikira mchaka chino. So amaiko kaiyasa atafunsidwa pa nkhani iwo sadalankhule zochuluka pa nkhani, ndipo amene ndi mtsogoleri wa bungweli Michael Kaiyasa atafunsidwa pa nkhani sadalankhulepo kalikonse, ndipo padakali pano palibe chilichonse chimene afotokozera ku mtundu wa Malawi zokhuza nkhani zimene mamembala a bungwe limeneli akudandaula maka pa nkhani ya utsogoleri, kunena kuti utsogoleri wakhala olephera pakusabweretsa poyera chilichonse chimene chimayendesedwa kumeneku ku bungwe la HRDC. So mukaliona bungwe limeneli ndi limene limakhala pa forefront kubwera kumabweretsa ma arguments osiyanasiyana, kumachita accuse boma, komano taliona ninso mkati mwake likupezekanso kutinso zoyendesedwa zake nso zopoyera zokhazoka. So amafuna azibwera kugulu kumafuna utsogoleri wabwino pamene kuyambira kubungweko kulibenso utsogoleri wabwino, kuti tiziti amene wandi mabungwe amene ife timayeneka tizitsamira nkumafunako kuti atiyendetsere nkhani zathu kuti mwina zinthu zimene sizidali zoyenera ziyambe kuyenda. Mabungwe nso ndi amene ayamba kulephera tsopano, malo moti mabungwe akhale chisanzo chakayendesedwe ka zinthu, iwo ndi amene akuyamba kulephera pakulepheranso kuyendesa zinthu bwino. So takhala tikuonera ma press briefing osiyanasiyana, ndipo amene wa HRDC ndi limodzi mwa mabungwe amene amalankhula kwambiri pakulephera kwa boma, amabwera kutumbwa kulankhula zinthu zochuluka, komano lero ndilodzidzimuka kumvanso kuti iwowa ndi amodzi mwa amene akulepheranso kuyendesa zinthu bwino. So akhungu angayendetsane akhungu okhaokha sagwera mudzenje kodi. Anyway, ndimafuna ndimve komanso kudziwa maganizo anu pa nkhani ya HRDC, koma ndimafuna mukamayankha muyambe kuchita rifa momwe adachitira mchaka chija cha 2019 chifukwa zinthu zosiyanasiyana zidaonongeka kuchokera
chitipa tunsanje malingana ndi Amademo amene adachitika mchaka cha 2019 chifukwa cha gulu limeneli lidatsogoza anthu osiyanasiyana kuwukira utsogoleri wa Profesa Fabio Mutharika kuchitisanso zinthu zosiyanasiyana kuwonongedwa. So leroli ilolo ndi limene lapezeredwa vuto kuti kumene konso nako kukoneka ngati kuti zinthu siziyendetsedwa bwino nangano chosaperekera ripoti ndi chani kuchokera chaka cha 2019. Nkhani za ndalama ndi nkhani zovuta kwambiri. 2019 kufikira 2026 anthu amugulu lako osawafotokozera momwe ndalama zakhala zigwiritsidwira ntchito ukuganiza kuti anthu aziona motani. So through comment section ndi momwe ningadziwire komanso kumva maganizo pamomwe mwayionera nkhani imene ikuchitika kumeneko ku HRDC. So mu video mtsiku la lero mudali ndine wa nthawi zonse Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos amene tikhale kumakukonzerani pano pa Zomwe YouTube channel. Bye.